Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú Rohingya dá Borma ar hókumotor ar fosimor dec ókkolor kélar babote, ziín Rohingya koumor mabala loiyóre gorér, inor babote hoiyúm buli acá gorír. Ar nohoibar agottún Mog bagir kraim ehón Bangladecór héçake faraiyé dé, inor babote hoiyúm buli acá gorír. Ziín niki Mog bagi asé, ítara Arkanoré guñça kobza goríbolla hoiyóre becá-becí thon ókkol taráre militariye digiyé goi. Héndilla Mongdu thon hoóde yíanoré yó tarár átot aigiyé goi. Héndilla hálotot mari goto hailla ziín Mog bagi ókkol asé, hítara guli maronor zoriya uggúa Bangladecí gura fua théngot mari guli foriyóre becá-becí zohóm óiyoré dhaktarhánat bótti gora foijjé dé, yíanoré yó zana giyé. Ziín niki Bangladecór Ukiya thon Naikkonsuri hoóde híanor mare asé dé Gundum eriya, ziyán niki Gundum Union asé, yíanor mare héndilla kétir mare faní dedde héçe Bormar héçaguttún ziín Mog bagi ókkol asé, hítara thomburottún guli di fóir mariyóre fuawar théngot mare guli félonor zoriya becá-becí zohóm óiye. Ar mabala hín 1 tarík Marc 2025, háñzinna 8 baze 30 minitor mare ziín niki Bormar dá Bangladecór bordaror hañsa loiyóre ziyán niki Baja Buniya buli hoiyóre asé dé, yíanor ekkán fara ziyán Sitar Kum buli hoiyóre asé, yíanor mare óiye. Ar ze fuawá niki zohóm óiye, fua híbar nam Muhammod Jahangir, Gundum upozilar mare ziyán 3 nombor asé, yíanor mare táke dé Nur Kobiror fua buli hoiyóre yó zana giyé. Ar ziín niki endilla dhákor manúic ókkol asé, ítarar torfóttun guli háiye dé fua híbare dhákor MSF hospital, ziín niki Kutufalongor NGO ókkolor mare asé, inor mare lizai bótti goronor baade ziín niki dhaktor ókkol asé, hítara íbare Koksbazar Sodor Hospitalor mare bótti goríbolla buliyóre yó foóñsai diyé hoódde, yíanoré yó zana giyé. Ar Gundum Investigation Centeror zimmadar Zofar Ekbal hoóde íbar torfóttun mabala yíanoré midiya ókkolor muúntu ekerar goijjé. Ar zibá niki fulic asé, íbaye hoódde zibá zohóm óiye dé fua asé, íbare ehón dabai ocúd goríbolla de feçáiye, ar híbar ban théngot mare duwá guli foijjé, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki Jahangir Alom buli hoi asé, fua híba Thomburor bordar hañsar mare endilla kétir mare faní dedde héçe fua híbaye endilla itarar torfóttun guli maronor zoriya zohóm óiye. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara yar age mailleyó military councilor bazai dito, ehón military council nái dé hísabe ziín Mog bagi ókkol asé, ítara sai sitiyóre maijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá ziín Rohingya ókkol asé, Bangladecí hefazot nái dé nái. Ziín Rohingya ókkol asé, ítararé hondilla hálot goríbo, iín onora báfi sailé hoi faribá. Ehá Rohingya iínoré Mog bagir átot mare Bangladece gosái dibolla kucíc gorédde, yíanoré dahá zar. Ehá héçiyar bútorgua mabala mutabek saá dóite gilé Rohingya koum ziín asé, híinoré Mog bagiré dibolla hotábattára solér, zendilla fosimor dec ókkolé híinoré mocorar sáte gorér. Ehá Bangladece hondilla dibo hoilé kessú Rohingya ókkol loiyóre Bangladecóttun Bormar héçake Mog bagir átot dibo, endilla ek fisá nombor yáto 10,000 yáto 5,000 dibo. Ítararé zodi cúndor gorí raké dóite gilé, ítararé hefazot gorí dóite gilé lagatar ham cúru goríbo. Osó zodi norakér, marer, dórer, haçer, endilla dóite gilé ítara hótom óibar endilla an goríbo óile duniyar muúntu Bangladece dorhás goríbo dé, eçé R2P fous diya zouk. Ar ítararé hefazot hámoká gorá foribó, ítara yó state actor no dé hísabe ítararé hámoká hefazot goronnán zoruri buli hoi R2Pr fous Bangladece demand gorí faribó, e plan loiyóre gorér buli hoiyóre yó hoór. Kintu ziín niki Bormar military ókkol asé, ítarar torfóttun endilla hoódde dahá zadde hondilla hoilé, ziín fosimor dec ókkol asé, hás goríyoré Yurop dec ókkol asé, ítara Mog bagire estemal goríyore tará Cinare thokkor dibolla kucíc gorer, en hoiyóre ór, kiyólla hoilé Cina hoóde ítara Arkanor mazé beca beci project asé, yíanolla Mog bagir alok uggúa fathi de hísafe Arkanot hítarar loi miliyóre hotábattára Ruáingga ókkolore wafes lizaibar babote honnán zoruri buli hoi UN Secretary General or torfóttun hoiyé de híanore, ziín fosimor dec ókkol asé, itarar torfóttun Cinare saf dibolla, ziín niki Bormar doin dhakor átiyar doijjé de fathi ókkol asé, hítarare beca beci manaiti manaiti manai no faronor zoriya akerkar fosimor dec ókkole endilla bekanuni ziín niki Mog bagi ókkol terrorist asé, itarare Arkanottú taiyóre Cinare endilla kontrol goríbolla kucíc gorédde, en hoiyóre yó military council e hoór. Ehá duniyai thíya mare diyan mamala loiyóre fozzat óde héçe zatiyo tidda dórmore muúntu diyóre fozzat gorí fare de, ar kessú loi engorí fozzat no. E fozzat iínor mare beca beci mamala faida óde kessúttu asé, nuksan óde kessúttu asé. E mamala iínore endilla gujjali foijjonto foóñsaibolla buliyóre tarár torfóttun kucíc gorér, ar tará iínore saf diyóre siyum ókkol, kempen ókkol gorér, ar dettór mare ettún no farér, e mamala iínore estemal gorí Mog bagire estemal gorér buli hoiyóre yó hoór. Ehá lagatar hókumot ókkol Bormar ziín niki asé, itará Bangalir mamala iínore endilla cúccaikká de hísafe mamala híinore mozbut gorí dóri Bormar loiyóre hotá no hoói, endilla Bormar buli no hoóiyore, Bangali buli hoóiyore, endilla duniyaiye beggíline zane, Bormar hotá no hoói, Ruáingar hotá hoóde yían duniyar mare mochúr ói giyé goi, hás gorí Amerika hoóde híane, ziín niki Cainar investigation baade tholoiye gorédde híinore kontrol goríbolla buliyóre beca beci endilla bagor ham ókkol gorér, ar híinor mare bagor dol gorí Cinaiye juab donor zoriya norom pawar ziín niki asé, iín loiyóre kucíc goijjíl, kintu no farér. Ehón Cinar torfóttun mozbutir sáte juab donor zoriya endilla Bormarettún sára loiyóre Cinare hámla goríbolla buliyóre Ruáingga ókkolor namore estemal goríyore Cinare ímikka félaibolla fosimor dec ókkole kucíc gorédde, en hoiyóre yó leikké. Ehá ziín Cina asé, ítarare hás goríyore Cinar Coppiyor ziín niki economic special zone asé de, íinor mare sai sitiyóre Mog bagire ata hámla gorabar ar Cinar ziín niki BRI project asé, iínore yó rukíbolla buliyóre UN ore muúntu diyóre fosimor dec ókkole kucíc gorédde, ar UN hoóde híinottún ehón Donald Trump or hókumotor yó kúci goríbolla buliyóre mone hoór thiañ foicá faibolla e mamala yíanore gorí zadde. Ehón yíanottún beci deri no, India, Borma, Bangladecor dormiyanir mare ziín niki Christian dec ókkoda banaibólla Amerikar CIA torfóttun endilla Bangladecóre hoiyé buli hoi Prime Minister Sheikh Hasinaye endilla media ókkolor muúntu hoil baade íbaye no manebar íbar hókumotore félai di Yunusor hókumotore tuille en hoi Mogor torfóttun ar Borma ziín niki media asé itará lekér. Ehá hé thaim híbar lótiyóre Mog bagire mozbut zettót mare ói aiyér, ehón tará Mog bagir loiyóre taalukat ókkol gorér, ar Mog bagir ziín niki town ókkol kobza goijjé dé híinor mare bargaining chip ziín niki power asé híin aij foijjonto Moge no fa, aij foijjonto Bormar military átot mare asé. En hoiyóre hoór, oníkkol loiyóre hotábattára hoó foré, en hoilé aijjó hókumot asé, ziyáta hókumot loi hoó foribó. Endilla zatiyoti mabolare muúmikká goríyóre, endilla kanuni hókumot buli hoiyóre zibá niki asé, ibáre faráiyóre, ziín niki tubbong ókkol asé, itarar loi mili mocora ókkol goríbolla, ziín niki UN or dá duniyar mabolare endilla hál goríbolla kucíc gorédde éçe, yián sóiyi insáf né, en hoiyóre sual foida gorédde, yiánor yó dahá za. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara héndilla Rohingyar mamela iínoré jinosaid buli hoiyóre zatiyo diforok goríyoré endilla duniyai thíyam mare corot ókkol daháiye ar Mog bagiye hon thaimot mare Arkanoré sóli faijje de asé de. Ar zibá niki Yakita Thalenzing asé de híba loiyóre Bangali ókkolor bekanuni ziín niki border cross goré de híinoré tará ruki faribó né, ar tará cross gorá híinoré tará control gorí faribó né, ar Bangali mamela iínoré hókumot no tákiyóre Mog bagiye fáisala gorí faribó né, eén hoiyóre ó sual gorédde yiánor iyót daházar. Ar jinosaidor mamela híanoré hás goríyoré zatiyotiré muúntu diyoré endilla tará kucíc gorédde héçe Mog bagittú cúndor gorí kéla foribó. Ar military councilor torfóttun hás goríyoré Cin adda Amerikar dormiyani mare ziín niki power game ókkol kélar héndilla fozzator bútore Borma hoóde hían ficédde. Ar iínor fisóttun ziín niki dhoóñr dhoóñr átola borgalola ókkol asé, itará thiañ diyoré fozzat bazai diyoré power hárahári di nizor boçai daháibolla kucíc gorédde híanor mare ziín niki Mog bagi asé, ítararé estemal goríyoré Bormar kessú zaga ókkolor mare fozzat aró dhabol goríyoré barái dibolla ziín niki fosímor óuzu ókkol asé, itará Bangladecóre estemal gorí ziín Mog bagi asé, itararé aró powerful banai endilla Cinaré thokkor dibolla kucíc gorédde, eén hoiyóre yó hoódde daházar. Añárar Rohingyar hóbor gin saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde digile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.